Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nur Aziza A dari kelas PGMI 7B. Di sini saya akan menjelaskan tentang mata kuliah pembelajaran bahasa daerah di MI atau SD dengan materi metodologi pembelajaran bahasa daerah. Yang pertama ada pengertian metodologi pembelajaran bahasa. Metodologi secara ringkas dapat diartikan sebagai ilmu mengenai Metodologi pembelajaran merupakan cara-cara dalam melakukan aktivitas antara pendidik dan peserta didik ketika berinteraksi dalam proses belajar. Pendidik perlu mengetahui dan mempelajari metode pengajaran agar dapat menyampaikan materi dan dimengerti dengan baik oleh peserta didik. Sedangkan metode pembelajaran bahasa merupakan cara yang digunakan dalam proses pembelajaran bahasa. Metode pembelajaran bahasa juga berisi tentang rencana pembelajaran bahasa yang mencakup identifikasi, pemilihan, dan penyusunan bahan ajar yang akan digunakan dalam pembelajaran bahasa agar proses pembelajaran berjalan secara efektif dan tujuan yang telah disusun tercapai. Selanjutnya ada metode-metode pembelajaran bahasa. Yang pertama ada metode langsung, yang kedua ada metode alamiah, yang ketiga ada metode tata bahasa, yang keempat ada metode terjemahan, yang kelima ada metode pembatasan bahasa, yang keenam ada metode linguistik, dan yang terakhir ada metode SAS. Yang pertama ada metode langsung. Metode ini merupakan secara langsung semua aspek bahasa dalam bahasa yang diajarkan. Misal dalam pembelajaran bahasa Indonesia, bagi anak-anak di daerah, bahasa pengantar di kelas adalah bahasa Indonesia tanpa diselingi bahasa daerah atau bahasa ibu. Yang kedua ada metode alamiah. Metode ini banyak memiliki nama, yaitu metode murni, metode natural, atau metode customary method. Metode ini memiliki prinsip bahwa mengajar bahasa baru seperti bahasa kedua harus sesuai dengan kebiasaan belajar berbahasa yang sesungguhnya sebagaimana yang dilalui oleh anak-anak ketika belajar bahasa ibunya. Proses alamiah inilah yang harus dijadikan landasan dalam setiap langkah yang harus ditempuh dalam pengajaran bahasa kedua seperti bahasa Indonesia. Yang ketiga ada metode tata bahasa. Metode ini dipusatkan pada pembelajaran vokabuler atau kosakata dan tata bahasa. Isi pembelajaran terutama ditunjukkan untuk mempelajari kata-kata dan tata bahasa. Daftar kata-kata dipandang sebagai unit bahasa yang harus diajarkan, dan untuk itu sering pula diselingi terjemahan. Yang keempat ada metode terjemahan. Metode terjemahan atau the translation method adalah metode yang lazim digunakan untuk pengajaran bahasa asing, termasuk dalam hal ini bahasa Indonesia yang pada umumnya merupakan bahasa kedua setelah penggunaan bahasa ibu, yakni bahasa daerah. Prinsip utama pembelajarannya adalah bahwa penguasaan bahasa asing dapat dicapai dengan cara latihan terjemahan dari bahasa asing ke dalam bahasa ibu murid atau ke dalam bahasa yang dikuasainya. Misal, latihan terjemahan dari bahasa Indonesia ke bahasa daerah atau bahasa Inggris ke dalam bahasa Indonesia. Yang kelima ada metode pembatasan bahasa. Metode ini menekankan pada pembatasan dan penggradasian kosakata dan struktur bahasa yang akan diajarkan. Pembatasan itu dalam hal kekerapan atau penggunaan kosakata dan urutan penyajiannya, kata-kata dan pola kalimat yang tinggi pemakaiannya di masyarakat diambil sebagai sumber cobaan dan latihan penggunaan bahasa. Pola-pola kalimat, pembendaharaan kata, dan latihan lisan maupun tulisan
dikontrol dengan baik oleh guru. Yang keenam ada metode linguistik. Titik pembelajaran pada penguasaan bahasa lisan. Sebelum pembelajaran diteliti terlebih dahulu persamaan dan perbedaan bahasa ibu dengan bahasa yang diajarkan, terutama persamaan dan perbedaan mengenai bunyi-bunyi bahasa, pembendaharaan kata-kata, struktur kata dan kalimat. Urutan penyajian bahan pembelajaran disusun sesuai tahap-tahap kesukaran yang mungkin dialami siswa. Persamaan kedua, bahasa tersebut terlebih dahulu diajarkan, kemudian baru perbedaan-perbedaannya melalui latihan-latihan yang intensif. Dengan demikian, pada metode ini tidak dilarang menggunakan bahasa ibu karena bahasa ibu akan memperkuat pemahaman bahasa baru tersebut. Yang terakhir ada metode SAS. Metode SAS ini yaitu struktur analitik sintetik bersumber pada ilmu jiwa Gestalt yang berpandangan bahwa pengamatan atau penglihatan pertama setiap manusia adalah global atau bersifat menyeluruh. Dengan demikian, segala sesuatu yang akan diajarkan kepada murid haruslah mulai ditujukan untuk diperkenalkan struktur totalitasnya atau secara global. Setelah itu baru mencari atau menemukan bagian-bagian dari struktur global tersebut. Ini yang disebut tahap analisisnya. Setelah mengenal bagian serta fungsinya, siswa akan mengembalikan bagian-bagian itu menjadi struktur totalitas seperti pada awalnya, yang disebut tahap sintesa. Kesimpulan dari materi yang saya sudah jelaskan tadi, yaitu metode adalah rencana penyajian bahan secara menyeluruh dengan urutan yang sistematis berdasarkan pendekatan atau approach tertentu. Metode meliputi pemilihan bahan, penentuan urutan bahan, pengembangan bahan, rancangan evaluasi dan remedial. Dewasa ini ada beberapa metode pembelajaran bahasa yang masih dipergunakan baik secara berpisah-pisah maupun digabungkan beberapa metode dalam pelaksanaannya. Di antaranya adalah metode langsung, ada metode alamiah, metode tata bahasa, metode terjemahan, metode pembatasan bahasa, metode linguistik, dan metode SAS. Dalam penerapannya, metode-metode yang sudah dijelaskan di awal merupakan metode yang dapat digunakan dalam pembelajaran bahasa tersebut, termasuk dalam pembelajaran bahasa daerah sendiri. Maka dari itu, metode yang sudah dipaparkan di awal dapat diterapkan dalam pembelajaran bahasa daerah juga. Terima kasih. Sekian dari saya. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.